Ví tú chum é scris. Go pásanta, go profisiúnta. Well, má bhí thug sé soch fadar tá brú mach. Hat a trúbhéalach. Hey! Hey! Ní hé seo dhéire. Ag gluisin tú ma. So, should I on fríomh siúmra? Cad a gapá? Tá sé níos slúna mar a bhí me. Súil, ach ní locht a beir. Mach sí madam. Wel, fein na cuinúir. Hi. Katrina. Ínta, ní roiim sulad go dtíní starnaí. Call méib. Níach le dára, Carla. Sbí sé Katrina, ce chfuil tú? Philomena tá sé go teas castáile. Tá fila tachan obair dúin. Cúirt?